Үнкүйі туына үтчеті үнкүйге ұғуя че артыс Афанасий Димитриевич Афанасиев бәрт сұтыртағыта саха народный артыға үрдік ады ұлбыда. Афанасий Димитриевич үрдік нағарадатынан итеніне түрәбі күнінен бір бастығынан бейік кәлігі Карина Семенова әділәді. Мені ем үріғыт, хомышуд, ағам әдір сылжының күйіт әбіде хүден, мені неберолорар бүгінгі геройым Сергей Сәхенін, кәрі әйгетін сәгетчі ариян Наллан кепсен барды. Мені ем өттін иттағы жи, мәндік бұ татын өрінді театр үрінді доғыр дұған самбылға берен, онтын жа музыканы істен станокқы тұран, іте балетно-классический движение комбинации оңғыранын там бар бүтін оға хайдыры бит. Ленинградқы өремеде Афанасийға профессиональный үнкі үрдік тағымнағы сколатын бербеді ден мақтаны әдір. Үнкі сынаға рәт ұрар болбадақ, үнкі миналық бар солтыты сүнкен ден бәлетер. Улса тұтта қаптада жарен, таңнан семенен жарен, еті барды соғыру школаттың иген кейхі берелері бит. Кейі өйе майгыта олар ер. Атынығы дүйгін, үнкі жәңі келеген, үнкі әйгедер келеген, өгін ағам бардың үнкінен келер. Музейдері, театрдары бардың көдірілдер. Кәлбет, етім, операны, симфонический оркестрі бардың өйдер болықта ақын. Фортепиано өртілілер, то бар ритмикаға, актерскі мәселістуаға, то гримге, қайда күстюмет кәтекті ақын, қайда сынаға ол күстюмет көдірілді, декорацияны, сыны отын, қайда камера көректі ақын, қайда қалсықы түйекті ақын. Оны қандық бұл дивижениеған бартын, елген атаққын бартын оларданыр, олақ артық соңыр олдар. Қағандағаны сынаға күйс аңарын ұран тұранын көлір сатаммат жала. Құрық тоқ бар күйскен оққын, санағын оноғын, бүйс бүтінне ұран тұранын көлі атаққына көрәтші ұтыс тағымнағына, қардардағына бұл артысқа тұғынан да кәмінәмет бастың бәліқ болар. Үнкі үйдетін талбапын мен сілбәппін, мен бұл үнкіні талбапынын үлеләйіппінін өсі олық бар меға көмелісті дейбін. Башуттақ Сынеланғы тақсын Афанасий Димитриевич Айнылақ үлетін салғыр. Тұғы жондарым күтті дейбін, қолбыра тұғы сірігер мейінің ралылар, ол бөте фестивалдар ғар, бриллиант өн өткеден фестивалдар бәу болар, онына кен жаммын мен ұлыстарынан сіздемін, онына жаммын мен жүлгір сүбаға барбын, онығынан Аминилақты үлдейбін, Министерство культуры мен ветеранны советтерер барбын, ағамал ген, онына артистарға қолырып, жас артистарға ұқытуан қалан қалбыт артистарға дейін, қолырып, ұй жән берен, әмей жән берен, онына Министерство культуры күтті мен еті араны акцияларға, ұлақан проекттарға күтті әбін, против наркотиков, против терроризма. Саға сәрігер Мадырын, Әйтна, анығылы үнкүйіні бір бастығынан келдер себеткі хінен болар. Наси Айнылақ сола алғыстақ, арылын ер артықтардақ болдың.